porter sur les calculs de tassement, il y a plusieurs calculs de tassement, et les applications pratiques de la consolidation. D'accord? Donc, la dernière fois, on peut partir de ce transparent. Nous avons vu le tassement pour différents types de sols. Juste la remarque, avec vous, avec l'autre groupe, le cas final, je pense que donc, en bas du transparent, vous avez un sol argileux légèrement, légèrement, je pense, saturé. La différence du cas, on va dire, en bas de la page et de celui qui est juste au-dessus, saturé, saturé. Donc, vous voyez que le tassement est relativement plus important. Donc, on a parlé un peu comment est l'amplitude du tassement, la valeur, ou le temps qu'il nécessite. Plus le sol devient fin, plus le temps va être lent. Bon, on va parler les composants du tassement. On a immédiat, consolidation, tassement de fluage. Là, on fait une méthode de calcul. Il y a une méthode de calcul, mais sur laquelle je n'insiste pas, voilà, je n'en parle pas beaucoup. On a fait une méthode de calcul. Vous trouvez dans les ouvrages. Bon, on a parlé un peu du calcul du tassement immédiat. Je ne vais pas maintenant commenter. L'exercice numéro 2 fait toute une partie intéressante sur ce type de tassement. Bon, bien sûr, la partie fondamentale de ce chapitre, la partie la plus importante, le calcul du tassement de consolidation primaire par la méthode odométrique. Bien sûr, les deux exercices ils portent sur ça. Donc, vous allez voir comment on fait tout ça en détail. Okay. Juste la remarque, la dernière fois, il y avait des formules, log et log, donc lorsque je vais vous envoyer le PDF, on parle de la vidéo, donc je trouve ok, on va revenir. On va parler d'un tassement immédiat par la théorie de l'élasticité linéaire. On va la voir. Le point nouveau pour cette séance, aujourd'hui dans le cours, c'est comment déterminer les paramètres du sol à partir d'un essai in situ. Je m'appelle in situ, en place. C'est-à-dire, quand vous le voyez ici, partant de la figure, il y a la surface du sol sur lequel il y a, disons, un système de mesure et permet de faire un mode opératoire. Il y a ici ce qu'on appelle un trou, un forage. Et dans le forage, il y a un appareil. Donc, l'idée, c'est qu'on va utiliser un appareil pour mesurer les paramètres du sol directement en place. L'échantillon et on l'amène au laboratoire pour faire un essai en labo. Là, on mesure directement. Et cet essai s'appelle la méthode pressiométrique. Voilà, l'essai pressiométrique. Bon, il est basé sur quoi? Vous pouvez lire entre-temps ce qui est écrit sur. Il est basé sur le fait que à une profondeur donnée, Z égale 1, voilà 2, voilà 3, une profondeur donnée, on va introduire une sonde cylindrique, une sonde, disons une cellule, en caoutchouc, à la limite, gonflable, dilatable. On va la mettre et on va faire quoi? Par ce système qui s'appelle système ou contrôleur de pression-volume, on va envoyer de l'eau dans la sonde, de l'eau sous pression. une présentation là. Oui, on a commencé la présentation. Ah, hein? Ah, yeah. Ah, c'est bon. Oui, oui, j'ai compris un peu. J'ai oublié juste de. Vous avez raison. Donc, juste. Merci de me le rappeler parce que j'ai oublié de le faire. D'accord. Ce que j'ai dit, pour le reste, c'est des choses qu'on a vues. Donc, c'est le premier transparent, ça met au nouveau. Donc, je suis encore le transparent là. Ok. Donc, voilà, j'appuie ici. Voilà, je suis exactement là. Et je fais comme ça. Maintenant, je suppose que vous voyez ce que j'ai. Oui ou non? Oui, monsieur. Merci. Donc, j'ai dit que, donc je recommence pour celui-là. J'ai dit que l'idée, d'ailleurs, on l'a dit au début du chapitre, on peut prendre des échantillons et déterminer un module au laboratoire. Maintenant, non, je ne prends pas l'échantillon. Je vais sur le terrain, dans le sol,
Je vais à une certaine profondeur, et je vais mettre un appareil de mesure. Et l'appareil de mesure va pouvoir vous permettre de faire un essai dans lequel vous mesurez des choses, des paramètres. Cet essai-là, qui s'appelle l'essai pressiométrique, il est un peu différent par rapport aux essais de chargement verticaux. Au fait, j'ai dit qu'on doit faire un forage, un trou dans le sol, et dans ce trou, à une certaine profondeur, vous placez un appareil de mesure. Ça s'appelle une sonde. Donc, c'est un cylindre, il dit, en caoutchouc. Au fait, il est constitué de 3 parties. Une partie centrale, là où on mesure, et 2 parties de part et d'autre, on va dire, on ne mesure pas, mais il assure les mêmes conditions aux limites. Au fait, qu'est-ce qui va se passer? L'eau qui est ici, elle va être envoyée dans la sonde et on va la mettre sous pression. Donc, شو المشي عنا نتخيلوا كي عنا السيلندر مليان بالماء et on va envoyer une certaine pression, le sol va subir une expansion latérale. Surtout les flèches en bleu de part et d'autre, sur toute la longueur de la sonde, il va y avoir un déplacement horizontal vers le sol. Et de ce fait, le volume du trou, du forage, il va augmenter. Donc, on mesure dans cet essai 2 choses. On mesure la pression latérale, précisément horizontale, qui est uniformément appliquée parce qu'il y a une pression due à l'eau. De toutes les façons, la cellule de mesure est à l'auteur de 30 cm. Et on mesure la variation de volume. Qui tourne un volume initial, ce volume va augmenter. L'essai, il est un peu particulier, on a parlé, il va jusqu'à la rupture. Je m'attends à la rupture. Maintenant, on va attendre le temps qu'il faut. On augmente la pression petit à petit dans la sonde et le sol va se déformer jusqu'à cette pression dont la cellule ne peut plus augmenter quasiment, où elle devient quasiment constante. À ce moment dit que le sol a atteint la rupture. Il n'a plus de résistance pour encaisser une pression beaucoup plus grande. Bien sûr, on enregistre le volume. Donc, à partir de cet essai, en un point donné, nous allons avoir un résultat. Je vous ai ici fait, disons, des représentations réelles d'essais réels. Et donc, ce que vous voyez à gauche, ce qu'on est en train d'expliquer maintenant s'appelle la courbe pressiométrique. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire on va dresser la variation de volume, voilà le volume, en fonction de la pression. Les axes un peu à l'envers. La pression est la contrainte, verticale ou horizontale, et le volume ou la déformation, elle est verticale. Bon, la courbe dont je parle, elle est la courbe qui est en haut, que ce soit pour ce cas, تبعوا الفلاش هذه الكورب تاعنا وهنا هي كيف هذه الفوقانيه. Bon, ça m'a une autre courbe, مش لازم نحكيو عليها, on va commenter. Donc on essaie de comprendre un peu sur l'allure de la courbe. انتم وقت باش تعملوا un trou dans le sol, باش تخليو sonde pratiquement sur la paroi latérale, vous allez partir d'une pression égale à 0. معناتها احنا ما عندنا حتى pression sur le sol. شلون ماشي يقع؟ وقت اللي مش نكبروا البريسيون احنا, parce qu'on va l'augmenter, elle va atteindre une valeur normalement dont vous vous rappelez. ما هي paroi verticale? Sur une paroi verticale dans un massif au recours, on a une contrainte horizontale. Vous vous rappelez, voilà, sigma V égale nu, plutôt, sigma H égale nu sur 1 moins nu fois sigma V. هذيك, vous allez la retrouver. Au niveau, faites l'essai, avant de faire l'essai, quelle est la contrainte? Et quelle contrainte est 0, vous allez la retrouver. Donc, tu vois l'allure de la courbe, elle est un peu, une courbe linéaire. À partir de cette valeur de P0, on remarque que tu vois la courbe, elle est courbe réelle, à gauche. Courbe réelle, tu vois à peu près la variation de la pression, elle est linéaire, à peu près, jusqu'à une certaine valeur de la pression. هذه la partie AB. من بعد كي نعديو la partie AB, تولي une variation non linéaire, et vous voyez ici que la pression, elle tend vers une asymptote en termes de P. معناتها la pression, مش توصل une valeur limite. Mais le critère pour l'essai, ce n'est pas le maximum ou l'asymptote, non. C'est tout simplement lorsque le volume initial du trou, il va doubler. وقت اللي انت كان عندك V0 à la pression P0, إذا كان le volume du trou sol تاعك ولا le double, on a atteint la rupture. Donc شفتوها PL هذه
PL, c'est la pression limite. Le plus souvent, qui elle correspond au doublement du volume de la cellule ou de la sonde. Mais elle est PF. Je PF. PF, elle se détermine à partir de la courbe qui est en bas. Surtout la courbe qui est en bas sur le diagramme. تمشي هكا une certaine pente ضعيفه وبعد تولي une variation brusque. هذيك هي la pression de fluage. ما يهمنيش كيفاش نلوجوها. اما quelle est la chose la plus importante هو باش تشوفوا انه dans la partie AB quasi linéaire باش نلقاو ce qu'on appelle le module pressiométrique. donc نمشي واحده واحده. احنا PL قيناها PL ou PLIM limite PL قيناها قلنا correspond à 2V0 ما زالت الEM كيفاش. donc نمشي وحنا نقولوا petit à petit. La courbe ديما قدامنا احنا هنا. Le problème هذايا dont on expose في l'élasticité linéaire il correspond à ce qu'on appelle l'équation de Lamé. ربما في الام سي عملتوا l'exercice هذايا. نقولوا احنا une cavité cylindrique soumise à une pression uniforme. Quelle est l'équation essentielle? يقول لك انه G le module de cisaillement il est égal à V fois delta P sur delta V. Donc V هو le volume و P هي la pression. Donc احنا ساهل ياسر الحكايه هذه delta P sur delta V باش تاخذ la pression et le volume en termes de variation وين؟ في البارتي AB. شفتوها AB هذه؟ معناتها انا نجم نقول delta P هي PF moins P0 و delta V هي VF moins V0. اما par référence الكالكول نتاع G à partir de la courbe اللي هي réelle يصير à partir de la valeur VM. شنو VM هذا؟ la valeur moyenne اللي تجي لهنا. شنو هي la valeur moyenne que تشوف فيها؟ اللي تيغال au volume de la cavité ينجم يكون 0 نجمو ناخذ VC égale 0 plus V0 plus VF sur 2 هذه V0 وهذه VF sur 2 اش معناتها؟ باش تجي لهون. دونك انت باش تاخذ la valeur de VM تخليها في الفورمول هذيا وماش تاخذ دلتا بي ما بين البوان نتاع في ام و ا باش تاخذ دلتا في كيف وتلوج جي ام. سي سكون ابل لو موديل دو سيزايمون مي ا بارتير دو بريسيومتر. دونك عرفتوا كيفاش نلقاو جي ام. جي ام c'est-à-dire le module de cisaillement à partir des essais pressiométriques. Comme بعد vous connaissez cette relation. On en a parlé في الكور MMC appliqué au sol. قلنا راهو G égale E sur 2 fois 1 plus nu. On va calculer EM, puisque j'ai déterminé GM, je vais déduire EM comme étant 2GM fois 1 plus nu. Et on répète toujours, si vous oubliez, tout pour la mécanique des sols, n'oubliez pas que nu égale 1 tiers, c'est une valeur qu'on a joker. D'accord? Donc ça veut dire que l'EM, supposons GM égale 100 bars, il fait. Donc, je trouve, voilà, 2 fois 100 fois 1,33 est égal à EM. واضح؟ معناتها احنا l'essai هذا المهم l'essai pressiométrique qui nous permet de déterminer deux valeurs, de mesurer la pression limite ou l'EM. وين هذا؟ في كل point. Mais l'avantage de l'essai كما تشوفوا لنا, vous allez le faire à plusieurs profondeurs. مثلا احنا هذا راهو un résultat نقولوا un cas réel. شوفوا هنا l'altitude par rapport à un repère, شوفوا هنا la profondeur. شوفوا la profondeur وصل pratiquement le 20 هون ولا 19 قولوا 20 et 20 et 20. OK? شنو عندنا؟ عندنا pour les profondeurs de 1 à 20 toutes les valeurs de PL étoile ou EM. EM هو EM اللي حكينا عليه. PL étoile راه مش صعيب برشا. PL étoile هو tout simplement PL moins P0. شفتوها PL اللي قسناها PL étoile هي PL moins P0. P0 que vous positionnez sur la courbe. Une fois que tu as un ceci va vous permettre de calculer le tassement par cette méthode. La méthode, on peut calculer autre chose. Mais, on va calculer le tassement d'une fondation par la méthode pressiométrique à partir de ces données-là. Donc, si on va comparer les résultats de l'essai pressiométrique par rapport à l'essai odométrique, c'est totalement différent. Un module odométrique ou d'autres paramètres qui n'ont rien à voir avec la pression limite, c'est le module pressiométrique. Ou la méthode, elle est spécifique. Et la méthode, elle est très particulière, vous allez voir. La méthode, avant tout, le qualificatif, c'est empirique. Qu'est-ce que ça veut dire une méthode? Je me dis semi-empirique. معناتها نستعملوا فيها des paramètres اللي هما déterminés à partir de l'expérience. ما هوش paramètres كما نقولوا
bien précis, جاي من essai معين. كيقولوا نو نعرفوا شنو هو منين جاي كيفاش نحسبوه. مي هو تو باش نحكيو على دو بارامتر هذوما جايين من l'expérience développé soi-disant dans la méthode باش ما نقولوش la théorie de هذا مينار qui a proposé ça. Donc يقول لك considérant une fondation rigide en béton armé هذه fondation نحكيو عليها de largeur B كاني rectangulaire la longueur dans le sens dans la direction perpendiculaire شكون كاني circulaire هو الديامتر نتاعها B. OK, où elle est située à une profondeur D. ما تنساوش D هذا. D c'est ce qu'on appelle l'encastrement. En termes de structure, كوش عليها الفونداسيون هذه encastrée في السول. هيك علاش نقولوا encastrement. يعني la profondeur وين هي ce qu'on appelle la semelle, elle va être posée sur le sol. Et on suppose qu'elle est soumise à une charge uniformément répartie. ديما الأكثرية باش ناخذوا حاجة répartie. شو يقول هو التيوري نتاعو هنا؟ يقول أنه le tassement est la somme de deux termes. الزون الأولى هي هذه لا زون 1 والزون الثانية هي هذه لا زون 2. لا زون 1 إذا كان عملتوا شوية ايماجيناسيون هذه سي اون دومي سفير هكا ولا هذا ان دومي ديسك ولا لا كي باش نعملوا روتاسيون اوتور دو لاكس او زد شتو لي دومي سفير كيما اون دومي بول معناها. اوكي الزون هذه يقول فيها انه فيها بوكو بلوس ليفي دو ديفورماسيون ا فوليوم كونستان معناتها باش تصير اون فارياسيون دو فوليوم ا فوليوم كونستان. اوكي سميوه كلمه كونسوليداسيون سميوه لو دومين سفيريك ولا دومين سفيريك. والاخر يسميوه دومين ديفياتوريك. شنو هو اللي فيه مشكل اكثر دي ديفورماسيون بار سيزايمون. اوكي دونك بالنسبه لينا باش نشوفوا لو كالكول دو تاسمون avec ces hypothèses là ايش يقول هذا منها pour écrire le tassement dans deux cas. dans le cas d'un massif homogène نجم يكون الكا ليش معناتها ماسيف هوموجين معناتها تحت الفونداسيون عندنا نفس السول وعنده نفس لي كاركتيرستيك. اوكي وتشوفوا توا ديجا الفورمول اس تاسمون égale S1 plus S2. S1 هو في البارتي 1 البارتي هذيك لا دومي سفير و S2 في لو ريست. اوكي شو يقول لو تاسمون ديما تشوفوا P هي لا بريسيون ولا لا كونترانت يونيفورم. اوكي B هي لو ديامتر ولا لا لارجور. اوكي باش تشوفوا دوتر بارامتر خلينا نشاع ناخذوا نعرفوه او ام نعرفوه او ام هذا اللي قلنا حكينا عليه الموديل بريسيومتريك. من بعد نشوفوا دوتر بارامتر اللي احنا مش ممكن مستعودين به. شوفوا الفا بي 0 ولامدا 1 ولامدا 2 شنو هما هذوما؟ بون بي 0 سي ان بارامتر اكسبيريمونتال. يقول بي 0 سي ان diamètre de référence qui est égal à 60 cm. هكا يقول لنا. اوكي الفا c'est un coefficient de structure du sol. Je m'arrête c'est un paramètre empirique qui va être déterminé في transparent G tant qu'on le kiffe. C'est un paramètre empirique qui dépend du type de sol et de son état de consolidation. إذا كان أنت عرفت alpha وعندك EM أو عندك حاجة intéressante, vous pouvez calculer le module eudométrique. شنو الموديل eudométrique هذا؟ هو le module sans déformation horizontale du sol. مش الموديل eudométrique au sens de la consolidation اللي حكينا عليه. يقولوا eudométrique c'est une notation باش نقولوا ما فماش déplacement horizontal. اوكي باهي نتعداو lambda 1 et lambda 2 c'est quoi? C'est donc ce sont des coefficients de forme de la semelle. Je m'entends. Elles sont liées plutôt ces coefficients sont liés à la géométrie de la semelle. OK? Donc انت كي باش تحسب التاسمون de cette manière كي عندك لي فالور هذوما كل شيء يقول هو مينار يقول لك راهو ما خديناش لانفلونس تاع دي هكا لونكاسترمون اللي حكيت لكم عليه. كي تلقاو التاسمون بالفورمول هذه راهو il correspond à d sur b supérieur à 1. اش معناتها؟ معناتها لا بروفوندور دونكاسترمون تعدي اللارجور. مي مش ديما صحيح هذا. يقول لك ماجوري دو 10% لا فالور تلقاه هوني باش تزيد 10% سي دي تيغال ا بي سور 2 معناتها باش تولي اقل من بي. اش معناتها؟ نجمو نتخيلوا اون فونداسيون على سيرفاس دو سول مش ديما تلقاو اما نجم يكون. يقول لك الماجوراسيون تصير ب 20%. اوكي باهي. Je suis sûr que vous êtes en train de vous dire qu'est-ce que c'est que ça. Mais ça, c'est une méthode semi-empirique basée sur les données de l'essai pressiométrique. Mais il faut tout simplement savoir la situer par rapport à ce que nous avons déjà vu.
الميثود هذه الساعة elle s'applique pour tout type de sol indépendamment de l'état où il se trouve. معناتها السول اللي تحبه انت بيان سور ثم دي بارامتر qui ne sont plus contrôlables. مثلا كي تمشي انت في دي كومباني جيوتكنيك ربما لاباري هذا يقول لك رد بالك تستعملوا في الليفاز خاطر لي بارامتر تاعهم ضعاف وهي الصون ديجا يمكن تكون صح من السول قولوا هكا ما تعرفش كيفاش تقيس انت فهمت فيه دي ليميتاسيون دوزاج مي هو تيوريكمون سابليك ا تو تيب دو سول دونك شاعطينا هو لازم تفهموا حاجه انه عمره التسمون هذا اللي تحسبوه بنجم يكون تسمون دو كونسوليداسيون بريمير حتى كان السول فاون ساتوري معناتها كان نعطيك دي دوني انا بريسيومتري ونقول لك لا وجد تسمون تمشيش تلوج التسمون بالميثود هذه وتقول لي لو تسمون دو كونسوليداسيون ايغال هكا وهكا معناتها انت اور سوجي لكن en même temps زاد ما هوش ان تسمون qui correspond à court terme كان حكينا عليه بالالاستيسيتي لينيير mais لا انتم ما تساويش حاجه انه d'une manière générale le tassement par la méthode pressiométrique c'est un tassement intermédiaire entre celui à court terme et à long terme كان نحكيو في الكونسوليداسيون بريمير d'accord هذا هو le plus important donc البقيه مازال الفا ولامدا 1 ولامدا 2 ماهوش صعيب برشا لانه سي بازي سور دي فالور ودي تابلو دوني نرجعوا للالفا كيفاش نلقاو الفا مثلا انت عندك انواع لي كاتيجوري دو سول تو حفظتهم ارجيل ليمون سابل جرافيت مثلا تعرفهم من الكور جرانومتريك انت اوكي لكن عندك انت في الليسي كي مش تخدم في كوش معينه تنجم تعمل لو رابور او ام سور بي ال شفتوا الرابور هذا او ام هنا ام مينسكول ماجيسكول كيف سور بي ال دونك انت كي تجي في كوش معينه عندك مثلا 7 8 بوان مثلا عندك كوش من 1 متر ل 8 متر وعندك مثلا بليزيور فالور باش تاخذ اون موين وتشوف اكثريه لي فالور كانوا سوبيريور 16 والارجيل بارازار اسمها سور كونسوليدي باي معلومه خاطر لو عليه ما قالش عملت السي ودوميتي باش تكون سور كونسوليدي ولا نورمالمون كونسوليدي كان سور كونسوليدي الفا ايكال 1 كان نورمالمون كونسوليدي الفا ايكال 2 والاكثريه في البراتيك راهم ياخذوهم افيك لو بون سونس فهمت دونك الفا كيفاش قيناه il dépend du type de sol la classe de sol et de son état de consolidation فما l'état altéré et remanié هذا كيما نقولوا احنا سو كونسوليدي en général les rapports entre EM et PL يكونوا ضعاف تحت العشرة او الفا ولا 1 demi etc مازال les coefficients او des valeurs particulières de alpha pour terminer avec alpha des valeurs de sol très particulières هنا مثلا ماشي تورب لا تورب هذا قلت sol organique d'origine la matière organique comme d'origine végétale وهنا لي روشي كي تشوف تورب وروشي ما هماش موجودين في التابلو هذا وعندك لي فالور ومن بعد عندك ال سور بي هو يعطيك لامدا 1 ولامدا 2 شنو هو فيه لو رابور ال سور بي كي عندك اون سيميل دو لونغور ال اكبر من بي بي هو 2 fois le rayon او كتاخذ لي فالور دو لامدا 1 واضح donc ça veut dire que vous connaissez tous les paramètres et comment il faut les déterminer. الكاس الثاني هو انه الماسيف هيتيروجين معناتها عندنا السول لي كوش معناتها لي بارامتر نتاعهم يتبدلوا بريسيومتري هذاك الوقت ديما نخدموا اس 1 بلس اس 2 اما الاس 1 والاس 2 شوفوا الفورمول هذه اس ايكال ديما هذا اس 1 وهذا اس 2 اما لاحظوا هنا نقاش او ام هنا ولا يقولوا له او سي لا بارتي où il y a la consolidation ولا نسميه هو la contrainte octaédrique elle est la plus prépondérante وهذا او دي ديفياتوري اما شنو الاو دي يحسبوا بفورمول الله اعلم شكون ينجم يعرف اش عمل هذا باش فيها الفورمول هذه داكور de toute façon je commente ici لهنا تو حسب تشوفوا les applications هو يمشي عم découpement le découpage du sol ça veut dire jusqu'à 8B moi je ne sais pas pourquoi il va jusqu'à 8B je ne suis même pas d'accord si vous avez une semelle de largeur B et de longueur L le tassement n'existe pas au-delà de 3,5B je ne sais pas pourquoi il va jusqu'à 8B. حاصل. Bon, هذا ينجم نقولوا le dernier point concernant la méthode de calcul de tassement. OK? Là, باش نحكيو sur des choses intéressantes pour le volet pratique. هو أنه notre problème ce n'est pas uniquement de calculer le tassement. Mais notre problème c'est de voir si ce tassement est نقولوا احنا acceptable ou non. D'accord? معناتها soi-disant admissible ou non. Je vérifie, vous êtes tous avec moi, Mahou? أي مسيو. لا يعطيكم الصحة. Donc, le point هذا راهو هذا le point هذا il est important pour les gens qui veulent
entrer en détail في الميكانيك دي سول وربما هنا رايح حاب يعمل جيو تكنيك ولا ميكانيك دي سول. انت وقت اللي عندك un projet vous allez calculer le tassement et ce tassement doit être bien analysé. tassement هذا راه ينجم يكون ce qu'on appelle admissible ou non admissible. mais خلينا نحكيو شنو هما انواع التسمية. احنا كي مش نجمو ناخذ مثلا حاجه سهله برشا كي ناخذوا ريزيرفوار عليه اون شارج يونيفورم جلوبالمون التسمون ينجم يكون بلوز او موان يونيفورم هو مش صحيح خاطر ليكسي دو كونترانت في اللاكس مش بالضبط كيما في الطرف داكور دونك دون سو كالا خلينا نقول دون مانيير سامبل lorsque le tassement est uniforme sur la surface chargée on dit qu'il est absolu c'est un tassement absolu ok. خلينا الكا هذا وكتبنا par exemple un réservoir de stockage de liquide pression quasi uniforme fondé sur un sol homogène. Le sol homogène ou pression homogène معناتها الاكثريه مش تكون tassement plus ou moins uniforme. Mais le problème الكبير هو ce qu'on appelle les tassements différentiels. اش معناتها tassement différentiel؟ معناتها ثم différence de tassement entre deux points. Le premier cas ما فيش tassement différentiel. كنقول tassement il est constant sur la surface chargée. اي point sur la surface chargée la différence de tassement entre les deux points égale à 0. أما هذا ثم une différence de tassement. D'une manière générale, le tassement différentiel entre deux points, il est attribué au chargement, il est attribué aux appuis, notamment la géométrie, la rigidité. Et le site, sol, كي نحكيو على ريزيرفوار الديامتر تاعو 10 متر مش كيما ريزيرفوار تاع 50 متر. D'accord? Au moins. احنا كي نقولوا inégalité de l'intensité des charges d'un appui à l'autre. احنا ديما نتخيلوا روحنا في باتيمون كيما الاف 1 والاف 2 اللي تقراو فيه انت تشوفوا دي بوتو قلنا تحتهم دي زابوي mais les poteaux ne sont pas chargés de la même manière. اذا كان عندك انت نفس la section de l'appui où la charge est différente donc le tassement ne va pas être le même donc il va y avoir un tassement différentiel. هذاك اش معناتها ولا répartition non uniforme des charges sous un appui. معناتها احنا عندنا ابوي معين لكن عليه une répartition de charge مش كيف اوكي تنجم تصير راهي هذه ولا مثلا les aires des surfaces chargées différentes d'un appui à une autre اوكي مثلا مش عارف انا انت par exemple مش تاخذ un groupe de réservoirs les réservoirs كي بيهم تشوفوا مثلا les réservoirs de fuel اللي هو حتى تشوفوا دي ريزيرفوار برشا باش بعض نجم نخلي ريزيرفوار مثلا صغير وريزيرفوار كبير الحكايه مش في الجيومتري انه البريسيون ماشي كيف دونك باش تخلي ريزيرفوار بجنب ريزيرفوار ils vont donner des tassements différents parce que les surfaces chargées ne sont pas les mêmes. D'accord? Bon, pour l'appui, c'est beaucoup plus la géométrie, la dimension et la profondeur. Bon, déjà, tu fais la méthode pressiométrique, la profondeur a un effet وقت اللي قال d égale 0 ولا d supérieur à d sur d supérieur à. Donc, هذا صحيح. Et la rigidité des appuis. انت كي وقت تعمل appui en béton armé مش يكون مثلا un appui métallique. نجم يكون un appui métallique في les constructions métalliques. Mais la chose la plus importante هذوما عندنا فيه la chose la plus importante هو le volet 3. انت باش تبني ريزيرفوار دو diamètre 50 متر نجم تكون تظهر في الكوتي اللي تحب تخلي فيه روحك مثلا ثم كوش ليبيسور بتاعها 3 متر وكي تمشي 50 متر والغالي يحتوي ريزيرفوار كبير تولي ليبيسور 4 متر مثلا. Donc شنو وقع؟ La variation de l'épaisseur de la couche. C'est normal si je prends sur le diamètre l'excès de contrainte ou l'épaisseur مش كيف donc il va y avoir des tassements différentiels. Voilà مثلا variation du niveau de la nappe. Il y a un exercice في الsérie que je vous ai envoyé. Lorsque le niveau de la nappe il change, il y a des tassements. Voilà la présence de cavités. تعرفش نجم تبني في بلاصه تلقى فيها دي كافيتي. ولا des variations ou autorité des propriétés du sol. معناتها تنتي تلقى كوش نفس الكوش mais ربما هي تتغير الكوش هذيك d'une manière ou d'une autre. Donc, le problème qui se pose, c'est ce qu'on appelle le tassement différentiel inadmissible. اش معناتها؟ معناتها انتوما تخيلوا مثلا ناخذوا احنا un bâtiment اللي هو مثلا 3 étages. انا عندك ابوي باش يطيح dans le sens d'un tassement. Il va y avoir un tassement de 5. L'appui اللي بعده ما يصيرش فيه tassement. Mais vous savez très bien que ce tassement différentiel, peut-être vous avez vu ça en théorie des structures, s'il va y avoir un tassement entre les appuis, il va engendrer des efforts dans la structure. Effort normal, ou à un moment, ou l'effort tranchant. Donc, il va poser des problèmes. Mais احنا نحكيو على bâtiment كامل.
et les cas les plus fréquents, les plus flagrants. هو وقت يكون عندك un bâtiment vertical يولي incliné. D'accord. انتوما اللي كان تحبوا تاخذوا دي كا نقولوا احنا bien connu à l'échelle internationale. مثلا في ايطاليا ثم لا تور دو بيز، برشا كتب في الكوفرتور يخليو تور دو بيز. علاش؟ خاطر هي كانت ان سارتان مومون وقت بنيوها نقولوا احنا لاباس عليها الى تاسي، وبعد التسمون صار فيه ان هور بلان. احنا فك علينا من ايطاليا، احنا طلعنا خير منهم احنا الايام نحكيو في تونس، اما خير منهم في الكورونا مش في اللي تسمون. هذا يقولوا له نهج سعد زغلول. انتم داخلين تونس نباب عليه تسمعوا فيه ما كله. vous retrouvez هكا وين جاي هذا. باهي خلينا نعطيك إمارة أخرى، احنا ساهل ياسر. كان ماك جاي نباب عليه وأنت حسب روحك مش تمشي للاكار، مش تاخذ ترام. بون ما تجيش من النهج هذا خاطر سونس انتردي، باش تجي من النهج بلوتو تيتر اللي قبله. هذا النهج اللي بيربونديكولير، النهج هذا يهزك للاكار وهذا يقول له سعد زغلول. مو انكليني مش النهج باين. صحيح. اي البنيه هذه سي سيتاج راك تشوفوا حالتها كيف هي بيان سور بعد 30 سنه. جو بونس elle a été construite fin des années 80. الريجيون هذه الكل اللي فيها البنيات هذوما كلهم سكون ابل لا باز دو بونيس، ان سول كومبريسيبل وضعيف، الريزيستانس نتاعو الموديول ضعيف. مي البروبليم هو انه لو تاسمون سي ان تاسمون دو كونسوليداسيون يصير سور لونغ بيريود. دونك الباتيمون هذا كيف تشوف الديمونسيون، وهذا الطول نتاعو ينجم يكون ما نعرفش انا 20 30 متر مثلا، واللارجور نتاعو ربما تكون 15 20 متر. دونك عنده سوبرفيسي كبيره. شنو اللي صار له هو من غير ما نعرف الفونداسيون تاعو؟ اللي صار هو انه كان فيرتيكال ولا انكليني. اش معناتها هو puisqu'il a basculé du côté vers la rue. donc نجم نقولوا كان السول هوموجين لي سورشارج نوتامون بهالبالكونات اللي تشوفوا فيهم وفي مدينه مشيره اخرى مثلا هما اللي خليوا الباتيمون يزيد يجي لهنا. قلنا لا ديفيرونس les charges ne sont pas uniformes. هكا ولا اش معناتها ne sont pas uniformes؟ ne sont pas uniformes في الكوتي وفي الوسط. mais le plus important هو انه معناتها لو كاف لا غون الباتيمون هذا لون كيتي. شوفوا هنا les fenêtres سوا ديزون راكم فيهم ابري 1 متر دو بريك روج هذو معناتها لي زون كونداني ما يتحلوش. لكن احنا كيفاش هنا سور لا فيغور on peut s'en rendre compte. إذا كان bien sûr تصوير خليت هنا خليت المصورة normalement horizontale. d'accord mais comparons les choses entre elles كما نقولوا. شفت الباتيمون هذا نوري فيه سامحوني هنا عندي نيفو تاع باتري. bon une seconde. donc voilà في الكاه هذايا كاين تاع الباتيمون هذايا. دونك في الكاه هذايا شنو اللي صار؟ بيان سور جي تراسي دو فيرتيكال. وعلاش ثبت فيرتيكال تخلي معاهم ريكتونغل. داكور دونك السيستيم اوكي علاش خليت ريكتونغل. اوكي دونك نشوفوا انه il va y avoir un angle entre la verticale et نقولوا احنا نيفو هذا تاع البنيه هذا كيف لي بلو فلاغون. بيان سور هذا خاطر لي في فيزيدوال قد ما يبعد ما هو تعرف اللي دوات تاع عليه السوروكوب معناتها فهمت ولا السوتوش ولا احنا هنا مش يظهر اكثر. شفتوا هنا بين الفيرتيكال والبارتي هذه. دونك لو باتيمون مي لو بلوز امبورطون هو عمل حاجه اكثر فلاغرون. لو تاسمون اللي تري امبورطون. شفتوا قداش النيفو تاع نقولوا واحد لونطري تاع البيبان هذوما مع التروتوار. ديجا كي تشوفوا الكاميون هذو تفهموا علاش. يعني تشوفوا التصويره ادروات الكاميونات هذه تشوفوا ان مايله شيره البنيه بيان سور باسكو لي في دو باتيمون مشى حتى للتروتوار. دونك اون تراسي سي دو دروات ولا سي دو ريغليت كان تحبوا نتوما اون نوار بور دير كي فا يافوار اون ديفيرونس دو تاسمون ما بين الكياس لهنا وما بين الطرف هذا اللي هو اعلى من النيفو هذا. et vous voyez que toutes les portes sont fermées. donc c'est le phénomène de consolidation à long terme. malheureusement في تونس un autre bâtiment flagrant في وزارة الداخلية il est peut-être beaucoup plus. تشوفوا حتى l'inclinaison ما بين le joint مع الباتيمون اللي بجنبه. donc
Ce bâtiment, c'est très simple. Ils l'ont délaissé. الله اعلم انت كان نقولوا 20 سنه اخرين شنو يقع نجم نزيد يغطس ونجم حتى الله وش يعلم اذا كان يعملوا حتى شيء de toute façon ما عندهمش حاجه كبيره مش يعملوها dans les conditions. Donc voilà un peu ce qu'on appelle هذا كتبت هنا بالمليح hors plan inclinaison par rapport à la verticale d'un bâtiment. D'accord. Donc voilà هذا en termes de tassement différentiel. Donc هنا نحكيو شويه على les tassements absolus différentiels admissibles يعطيو des valeurs. يقول لك انا نجم يكون بنيه كبيره on peut avoir des cas هكا من النوع هذايا. La ville de Mexico راه عاصمة المكسيك راهي عندها دي كونتكست جيوتكنيك كيما شبه تونس ولا احنا نشبهوا لها. Il y a des couches compressibles sur une grande épaisseur ou par pompage من النار ثم des tassements ثم des figures وصفين 7 mètres de tassement. Bien sûr مش pour des bâtiments mais pour des zones نقولوا احنا dégagées. يقول لك إذا كان عندك un bâtiment monolithe en béton armé مثلا عنده une bonne rigidité il peut comment dire, il peut accuser des tassements importants, 0,8 à 1,5 mètres. Bon, à ce niveau-là, je vais vous donner une autre indication. إذا كان عندكم وقت تحبوا تشوفوا. Ça, ce qu'on appelle l'office de la topographie, de cartographie au centre de Tunis. كل centre de Tunis. مثلا البلاصه مش قليل مش تعرفوها. إذا كان تعرفوا دار الإذاعة كنت في إذاعة التلفزة تو اللي في إذاعة في لافايت في شارع فلسطين ثم ما نعرفش كارفور ماركت ولا حاجه كيما هكايا داكوغ فالسونتر كوميرسيال هذاك تلقاو له فيس هذايا توبوغرافي كارتوغرافي هذاك تمشوا له وانتم تدخلوا له ديجا مش تكونوا عندكم حاجه ماهيش عاديه تقولوا شنو هو ثم كي تدخلوا في الباب تلقاو دروج باش تهبطوا له تلقى دروج اش معناتها؟ معناتها البنيه هذه سارتان مومون كانت عندها ريتشوسي وما فيهاش سوسول. Et elle est assez de manière flagrante, pratiquement sous-sol, il a été créé à quelque واحد. Mais vous pouvez vérifier cela كان تكتبوا على جوجل Office Topographie Cartographie وتوصلوا وتشوفوا de l'extérieur du bâtiment. تو تشوفوا مع التروتوار ثم تقولش عليهم des fenêtres. Donc quand même ما حنش نعملوا فenêtre l'ouverture فيها 10 سنتيم. هذاك les fenêtres اللي كانوا احنا سارتان مومون الفوق وهما غطسوا شويه. Donc, ça veut dire que ça arrive des cas où le tassement peut être uniforme, absolu, ou bien sûr pour lequel on s'adapte. بقينا خلينا نخرج من recommandations pratiques. إذا كان عندكم un bâtiment avec plusieurs appuis ou ثم des tassements différentiels, يقول لك le tassement différentiel ما يعديش الفالور هذه. شنو هي هذه الفالور؟ فيها L la portée, à des distances entre les deux appuis, en général 5 متر. Donc إذا كان نقول عندي deux appuis بيناتهم 5 متر L 5 متر وعندي des tassements différentiels donc نعمل 5 متر fois 3 15 متر ok 15 mètres divisé par 1000 باش يعطيني 1,5 normalement معناتها ما يلزمكش تعدي un tassement qui dépasse 1 cm et demi بين les deux appuis كان مش تعديه معناتها باش تعلق مشاكل d'accord et voilà l'intérêt bien sûr de calcul de tassement et de calcul de tassement différentiel ok donc pratiquement je t'adais la dernière partie mais on va voir surtout la deuxième méthode en termes de TD les applications pratiques de la consolidation. Bon, on va se dire la chose suivante. Je veux construire au centre de Tunis un bâtiment de R+6. إذا كان نحبش نعمل لي فونداسيون الغاليين برشا نحب أنا ماذا بيا نعمل الفونداسيون ماهيش غالية برشا ويلزمني نلقى حل لنفسي. نقول له مثلا تجرب تاع البريشارجمون. اش معناتها البريشارجمون؟ دونك الركز qu'est-ce que ça veut dire le préchargement. Le sol sur lequel vous allez construire le bâtiment, vous allez le charger, mais d'une manière un peu plus grande. Supposons le courbe هذيا c'est l'évolution du tassement sous l'action de la charge تاع l'ouvrage نتاعك اللي تحب تبنيه. مثلا R+3 يعطيني par exemple 50 kilopascal. نقولوا احنا sous l'action de cette charge le tassement va être هذيا mais au bout de 10 ans. الفكرة شنو هي؟ قول suppose انت تنجم السوبرفيسي نتاعك تخلي عليه une charge P1 اكبر من P0 اكبر بمليح. Donc, je t'en charge le tassement
en un temps plus court باش يكون اكبر. دونك شوفوا انتم كان بي زيرو باش نقعد نستنى انا الوقت هذا الكل برشا ما نجمش نستناه، نولي نعمل بريشارجمون هذا ونستنى كان الوقت هذا اللي هو اون ليشيل لوغاريتميك اصغر برشا. اذا كان انا مثلا نقول لك نجم نستنى عام ما يسالش، كان هو برشا نجم نستنى 6 شهور، نقول لك باهي عم بريشارجمون 6 شهور باللي تحب انت، هكا الوقت يصير التسمون. اما ولا مش يصير التسمون، مش يصير التسمون هذا خاطر سو لاكسيون دو بي ان. يا نقولوا احنا بالتونسي سلكت انت بدي وصلت للتسمون بالشارج هذه، كي تنحي الشارج هذيك وتبني البنيه نتاعك سي ما فوتر باتيمون نو فا بلي تاسي هكا ولا، خاطر هو ريالمون مش يبقى يتخصو 100 بي زيرو اللي اقل من بي 1. وهذا لو برانسيب. مي لو برانسيب دي تيرشارجمون شنو المشكل نتاعو في لي سول كومبريسيبل، لي سول فان ماهوش بيون كيما نقول واحد تبقى برشا. هاي لا دوزيام سوليسيون اللي هي اكثر مهمه برشا. وهنا تشوفوا حوايج اون ريلاسيون افيك اللي شفنا في الهيدروليك دي سول. دونك سيبوزون احنا باش نعملوا رومبلي، الرومبلي داكسي تاع براج دار، رومبلي باش نخليوه على الكوش دو فاز نتاع تونس مثلا هذه قال 20 متر مثلا. نعملوا اون كوش درينونت لنا نفهموا علاش مثلا حتى 40 سنتيمتر يسار. اذا نتخيل انه ما نعمل حتى شيء مش نحسب انه فهم الارجي المول نتاعي التسمون مش يكون كبير ونستنى برشا وقت. علاش؟ خاطر تو سامبلومون لو دريناج قلنا حسب ترزقي ما يمشي كان فيرتيكال، مادام هذا سبستراتون ما يتعداش، دونك الماء لازم يطلع فوق باش يتعدى من هون هكا ولا قداش الهاش؟ يقولوا حتى 10 متر ما نقولوش 20 متر، 10 متر. Sachant que la perméabilité est faible ou l'épaisseur est grande, donc on comprend qu'il nous faut des dizaines d'années pour ce cas-là, des dizaines d'années, bien des dizaines d'années. On va mettre des drains verticaux. شو اسمها هي؟ drains verticaux. شو معناتها drains verticaux؟ كيما نشوفوا هذه الكوش دو سابل اوريزونتال تعمل دريناج كي يجي الماء، احنا مش نخليوه، مش نعملوا ان ترو ونعبيوه بالرمل مثلا. اوكي باردون. مسيو مانيش نسمع فيك. Rebonjour, سامحوني. Il y a un problème de واحد هذا كان الشارجور يخدم à vrai dire. Vous m'écoutez non tout le monde؟ اي مسيو. بارك الله فيكم. سامحوني c'était كانش branché comme il faut en arabe. D'accord. Donc je reviens un peu au fait, nous sommes pratiquement à la fin de la partie cours. Donc je discute, je précisais un peu la deuxième façon qui permet au fait d'accélérer la consolidation. Je n'ai pas encore dit le mot, mais on va le comprendre. Donc, lorsque nous allons mettre ce qu'on appelle les drains verticaux, il y a un diamètre de 30 cm. Comment? Ah oui, c'est vrai. Je m'excuse, oui. Ils ont une large représentation.
D'accord. Mais- Donc, l'intégralité de votre écran. Ok. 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 Maintenant, vous voyez le fond de l'écran. Tchoufou. C'est bon maintenant. Hein. Je continue. Vous voyez tous l'écran. Donc, on a, disons, parlé du préchargement. Maintenant, on parle de l'accélération par drains verticaux. Donc, ce qu'il faut comprendre, c'est que si je laisse le sol tel qu'il est, donc j'ai dit que le temps de tassement et le tassement vont être très importants. J'attends surtout beaucoup. Mais lorsque je mets ce qu'on appelle les drains verticaux, donc ils sont constitués par un matériau très perméable tel que le sable, et je vais les mettre sous forme d'un réseau. On va voir en exercice. Donc, qu'est-ce qui va se passer au fait? Ce qui va se passer, c'est que puisqu'il y a les drains à une distance D1, l'espacement entre les drains, ou le diamètre est D0, le fourrage. Donc finalement, l'eau, elle ne va plus aller verticalement, elle va aller horizontalement, sur une distance beaucoup plus courte. إذا كان نخلي un espacement de 1 mètre et demi اللي هي حاجة عادية جدا في البراتيك. إذا كان 1 mètre et demi والdiamètre تاع الفراج 0.3 كيفاش نعمل D1 moins D0 sur 2 je n'ai même pas 1 mètre. Qui roule 1 mètre, la distance 1 mètre. Donc l'eau, au lieu de circuler, ou de mettre en gros verticalement à la 10 mètres, je te le touche à la mètre, ça veut dire que je vais gagner 10 fois sur le temps parce que la distance de drainage est devenue réduite. Mais n'oublions pas que la perméabilité du sol, la perméabilité horizontale, elle est supérieure à la perméabilité verticale. La vitesse d'écoulement d'eau, elle va être beaucoup plus rapide sur une distance beaucoup plus courte. Et c'est ce qu'on appelle accélérer la consolidation. Un tel système, quel est son avantage? Il réduit le temps de tassement. Je me coule des dizaines d'années, ben, ça peut être une dizaine de mois. Donc, je me coule facilement en termes de temps. D'accord? Et c'est ça la chose la plus importante. Les projets, hein, les projets où il y a des argiles, des sols mous. D'accord? Donc, tout ceci pour vous montrer que dans ce chapitre très important, il y a l'aspect compréhension du tassement, c'est-à-dire le tassement, comme je le mets ici, il est dû à la compressibilité du sol, notamment c'est la réduction de vide qui a lieu. Dans le cas d'un sol fin saturé, on a vu que cette réduction de vide, au fait, elle s'accompagne d'un écoulement d'eau qui est engendré par les surpressions elles-mêmes interstitielles qui sont induites par le chargement. Et ce phénomène dure beaucoup dans le temps, tel qu'on a vu dans la théorie de consolidation. Donc, le calcul du tassement à long terme, il n'est pas uniquement l'unique but. Il y a à calculer le temps de tassement. Pour les sols quelconques, nous avons parlé de plusieurs méthodes de calcul de tassement instantané à court terme, c'est l'application du chargement, le tassement final à long terme. Mais on a vu aujourd'hui la méthode pressiométrique. Si vous oubliez tous les détails, n'oubliez pas qu'elle donne un tassement qui n'est ni à long terme, ni à court terme lorsque le sol fin est saturé. Et si je prends un sol non saturé, elle peut donner des ordres de grandeur comparables par rapport au tassement instantané. Les tassements eux-mêmes, ils peuvent être inadmissibles. Donc, vous pouvez les réduire et ou les accélérer. Les réduire, ce n'est pas l'objectif de ce cours, qu'on appelle le renforcement des sols. Mais l'accélérer, oui. Et dans la pratique, nous avons vu que le préchargement des drains verticaux, ainsi que d'autres méthodes, peuvent être utilisées. Donc, voilà un peu le contenu de la deuxième partie et la fin du cours, consolidation et tassement. Donc, si vous avez des questions à poser, marhaba. Sinon, peut-être on va passer aux exercices, d'accord? Et à ce moment-là, vous pouvez avoir peut-être une meilleure vision. Donc, mais je vous laisse quand même la possibilité de poser une ou deux questions.
Donc, il y a un message. Il y a une question à poser. Mariam Hachine قالت oui, bon, je pense. ولا وقت أختكم تسمعوا فيه ولا peut-être. Il n'y a pas de question à poser. Hein. Ah, monsieur. قديم déjà message. Comment? قلت لك ليه قديم الميساج نتاع مريم. Ok, ok. D'accord. Je pense que je vais... On va passer aux exercices. Et je pense que ceci est la phase la plus intéressante. D'accord, on va passer au TD. هما فيهم برشا concentration, bien sûr, pour comprendre un peu les notions qu'on a développées. Les travaux dirigés, et la partie travaux dirigés. Donc, il me semble que j'ai envoyé la série de TD avec quelques exercices corrigés. Donc, les deux premiers, je pense, okay. Nous allons faire les exercices dans le document envoyé qui sont les exercices numéro 4 et 11. Donc, ce sont les deux exercices qu'on va faire. Voilà le premier. C'est un exercice en apparence simple, mais il est très, très intéressant. Il est très important à bien assimiler. D'accord. Bon, bien sûr, vous pouvez m'interrompre pour poser des questions. Enfin, d'accord. Donc, l'exercice numéro 4, il est relatif à quoi? Il est relatif à la construction d'un remblai. Voilà la forme du remblai. Un remblai, c'est un sol qu'on met d'une certaine manière sur notre sol pour l'exploiter de différentes manières. Je me connais la plateforme Takaïs. Ok. Le remblai, il a les dimensions suivantes. Il est symétrique par rapport à cet axe. 7,5 est la distance. Vous voyez kif 7,5 ou l'auteur est 5 mètres. Il est constitué par un sable et le poids volumique égal à 18. Donc, nous allons tout simplement insister. Avec le petit trait en zigzag, ça veut dire que nous avons le remblai à construire sur une argile saturée. Argile sulfate saturée, de poids volumique 20. Et qu'est-ce qu'on connaît de cette argile? Avant, bien sûr, de mettre le remblai, on a pris un échantillon juste en surface, à la surface de la couche d'argile. On a mené un essai oedométrique. On a fait un essai de consolidation à l'oedomètre, à l'octobre. Échantillon prélevé en surface, essai de consolidation. Qu'est-ce qu'il a donné cet essai? Il a donné des paramètres dont vous vous rappelez. CC, c'est l'indice de compression. Il a fait le courbe, le plan E log de sigma. Sigma prime C, c'est la contrainte de préconsolidation. Et E0, c'est l'indice des vides. Normalement, on a un CV, le fameux CV. Mais la chose importante, c'est que le sigma prime C du sol en surface est égal à 50. Bon, mais avant, comme je vous l'ai dit à l'entreprise, il faut déterminer la profondeur sur laquelle se produira le tassement. C'est une argile, il est homogène, ou il est homogène. On va construire un remblai de cette forme-là, avec cette géométrie. Pour calculer le tassement du remblai, il faut savoir jusqu'à quelle profondeur le tassement se produise. C'est une question clé pour tous les projets. Je suis sûr que si je donnais cet exercice, comme tout le monde, ربما واحد ماشي ياخذ une couche de 5 mètres ويحسب التسمين ويقول لي سي ربما واحد ياخذ اكثر ما نعرفش فهمت. Mais le plus important هو لازم نفهموا انه les données اللي عندنا منهم elles vont nous éclairer sur كيفاش هو وقت اللي هي ارجيل ساتوري ونقول لي sigma prime C نتاعها égale 50 في Z égale 0. Fi Z égale 0 معناتها avant de mettre le remblai, ça veut dire la contrainte effective est égale à 0, oui ou non? هكا ولا؟ ما هو sigma prime 0 est égal gamma prime fois Z. مادام Z égale 0 معناتها sigma prime 0 est égal à 0. Donc احنا شنو نفهموا؟ نفهموا انه السول نتاعنا اللي سور كونسوليدي، السول هذا الارجيل هذا اللي سور كونسوليدي. كي نرجعوا للكور اللي قريتوه انتم مش قلنا ثم سيجما بريم سي هاي في الفورمول قدامكم هوني، قلنا ثم سيجما بريم سي
اللي هي la contrainte la plus grande qu'a connue le sol durant son histoire. معناتها نفهموا ان الكوش درجيل هذه قبل ما نبنيو احنا الرومبلي كانت قبل عليها ان شارجمون واللي il a consolidé l'argile. Donc, ça veut dire, lorsque je constate qu'en Z égale 0, sigma prime C de 0, 50 est supérieur à 0, donc c'est une argile surconsolidée. Ah, le tassement doit être calculé par cette formule. Ah oui, pour calculer le tassement à long terme d'une couche d'argile d'un sol surconsolidé, ils intègrent sigma prime 0 plus delta sigma sur sigma prime C. هذه شفتوه في الكور. هي متفقين. Mais qu'est-ce qu'il va me permettre de dire? Ah, qu'est-ce que ça veut dire S égale 0? Bon, tassement هنا مش égal 0 certainement. Mais وقتنا مش نوصل هذه البروفوندور نسميها HS. بنقول la profondeur où se produit le tassement à partir de HS, S égale 0. معناتها كي نخلط انا Z égale HS, S égale 0. Qu'est-ce que je fais? S هذه égale 0. Comme vous voyez, H0, c'est 1 plus E0 sont différents de 0. Donc, log de A sur B égale 0, maintenant A égale à B. Je m'entends A égale à B. Alors, sigma prime de 0, phi Z égale à HS, plus delta sigma, phi HS, est égal à sigma prime C en HS. Bon, je m'entends le claim هذا. معناتها أني مش نكتب l'équation, soi-disant, en HS. Mais là, tu fais une équation là pour, on va dire, résoudre l'exercice. Et on suppose que la contrainte de préconsolidation à n'importe quelle profondeur Z, elle est égale à quoi? Elle est égale à sigma prime C en Z égale 0. Je m'appelle sigma prime C en Z égale 0. Je m'appelle 50. Alors, sigma prime C en Z égale 0, 50. 50 plus شنو plus la quantité اللي تعرفوها gamma prime fois z sigma prime 0 هي gamma prime fois z. Bon, c'est une hypothèse, il ne faut pas voir uniquement sa forme, mais elle a un sens. معناتها احنا الكوش درجيل هذه نتخيلوا انه قبل ما نجيو نحكيو على البروجي هذا تاع الرومبي دون لو طون ما نعرفش قداش من عام قبل كانت عليها اون اوتر كوش كبيره بالبدايه واللي خلات على سيرفاس une surcharge de 50. Mais on a un résultat d'IMA. Lorsque la surcharge est uniformément répartie sur une grande surface, elle se transmet pratiquement de la même manière à n'importe quelle profondeur. D'accord? La surconsolidation de l'argile, elle est pratiquement uniforme en profondeur due à cette valeur 50 kPa. Donc, في الوقت ولات عندنا حاجه هنا اللي ما تظهرش بالكدا. دونك نكتب سيجما بريم 0 en HS. شماش تولي؟ نخلي سيجما بريم 0 en HS, Z HS. تولي égal 50, سيجما بريم C en Z égal 0, plus gamma prime fois HS. هكا ولا؟ Elle est égale. Attendez, هذه سيجما بريم، هذه سيجما بريم C. Elle est égale à sigma prime 0 en HS. هذه قال هذه سيجما بريم 0 en HS منا ومن غادي. دونك واش تتنحى؟ Plus quoi? Plus delta sigma. Ah, il faut calculer le delta sigma dû à ce remblai en Z égale HS. Là, pour calculer l'excès de contrainte, on utilise des AVAC. Le calcul de l'excès de contrainte. أما المهم بالنسبة لنا احنا أنه l'égalité هذه قال هذه avec cette hypothèse نوصل للحكاية هذه. شو تقول؟ تقول دلتا سيجما دلتا سيجما مش لازم بسيجما بريم دي دلتا سيجما بريم دي ان اتش اس ايجال سيجما بريم سي ايجال 50. اوكي كي نكتب هذه ايجال هذه فيها اتش اس تجيني دلتا سيجما ان اتش اس ايجال 50 comme delta sigma dû à une surcharge en forme de remblai dans l'axe du remblai est égal à 2 fois Q pour un certain facteur. نحكيو على Q الساعة. Q سهلة برشا هي راهي juste gamma du remblai fois la hauteur. Le gamma égale 18, la hauteur égale 5, 18 fois 5 تعطيني 90. Donc كي نرجع الفورمول هذه نتاعي هون باش نلقى
2 fois 90, 180, fois ce facteur I de AZ, BZ en jaune égale 50. Donc, 50 sur 180, je تعطيني 0,27. معناتها Z اللي نلوج عليها elle correspond à cette équation-là. شنو هي l'équation هذه؟ هذه معناتها الفاكتور d'influence من لاباك. Donc, je précise une chose, علاش 2 على خاطر l'excès de contrainte لو تشوفوا على بالك يحسبوه البارتي واحده نتاع الرومبلي. اذا كان عندي 2 بارتي سيمتريك j'utilise la superposition هكا علاش ضربت في 2. OK. Donc, ça veut dire I de A sur Z, B sur Z égale 0,277. هذه عطاتني الريزونمون هذا الكل، لكن انا عندي نشوف انه A égale B. خاطر تشوف في اللاباك هذه يقول لها B، هذه يقول لها A. Donc, عندي une valeur particulière de A sur B. Donc, شنو هي الفكره باش نلوج لها HS؟ اني نستعمل ليكواسيون هذه et je trace une courbe C qui correspond à A sur Z égale B sur Z. خاطر عندي A égale B. Donc, هذه هي الفكره. هذا احنا بالنسبه لنا البروفوندور زد شفتوها منين جاي؟ بروفوندور زد معناتها هاش اس نلوج عليها جاي من ليكسي دو كونترانت، من فورم دو ليكسي دو كونترانت بيان سور افيك ليبوتيز اللي قلنا هذه نتاع السور كونسوليداسيون اي فوز الي بيان سور ديتيرميني وبعد نعمل عليها كومونتير على بالو باهي او لا باك اللي بون ذكروني ديما باش نبعث لكم لي زاباك خاطر عندي كل فرد في شيء وانا بعث لكمش. دونك لا باك هذايا نركزوا بالمنيح. شنو فيه لا باك؟ فيه ان اكس فيرتيكال اللي فيه الاي نلوجوا عليه enfin نسميه اي زد خاطر يديبون دو زد او اي دو ا سور زد بي سور زد ايكال 0,277. اي لا فالور دو اي خليت. لكن انا قلت يلزمني جو تراس اون كورب اللي فيها ا سور زد ايكال بي سور زد. لازم نعرفوا شنو هي الا والبي. البي اللي قلت لكم عليها شفتوها البي هي لا لارجور كي اي on va dire à droite وب هي celle qui est à gauche. وقتها نقولوا au niveau de la pente ولا horizontale. Donc, sigma z égale I fois Q, normalement, c'est delta sigma. Delta sigma I fois Q. شفت الكورب هذوما نقولوا لي كورب qui ont au moins 2 points d'inflexion. شنو هون تشوف فيها. شفتهم هذوما sont les rapports B sur Z. هات ناخذ مثال أو هنا 0,3 0,4 إن شاء الله تكون واضحة. هذه B sur Z égale 0,3. نبدأ نتبعها تمشي لغادي. هذه B sur Z égale 0,4. etc 0,5 0,6 حتى تمشي للانفيني. وهنا عندي لاكس اوريزونتال ما ننساش هو ا سور زد. ا سور زد اوكي. معناتها انا كي باش ناخذ مثلا الزد نتاعي الزد هي لا بروفوندور سو لو رومبلي والا نعرفها والبي نعرف. دونك شو قلنا احنا؟ قلنا اي دو ا سور زد بي سور زد افيك ا سور زد ايكال بي سور زد ايكال 0,277. هاي لا كورب اللي لقيتها شفتوها مش نعمل انا مثلا نجي على A sur Z égale 0,1. A est 0,1 نشوفوا فيها الكل. Je dois mettre le point sur la courbe B sur Z égale 0,1. هذاك علاش خديت البوان هذا. حتى البوان هذا وين موجود لا لتر سي كيما الكورب سي. A sur Z égale 0,1 و B sur Z égale 0,1. كي نمشي قدام شويه ناخذ 0,2. هاون 0,2 هاون B sur Z égale 0,2. Et de la même manière, أو كتلاحظوا انتم عندكم هذوما هذا الكلمه لوزانج كورفيليني خاطر عنده دو كوتي كور. كاين باش نسطر الكورب اللي تتعدى من اللي كاين على الدياغونال مي سي اون كورب. شفتوا كيفاش؟ جو تراس لا كورب هذه. وانا حاجتي بيه الانترسيكسيون مع اي خاطر تو فيريفي ليكواسيون هذه او كواضحه ياسر. البروفوندور باش نلقاها جايه ما بين ا سور زد ايكال 0,3 و بي سور زد ايكال 0,4. دونك اون موين نجم ناخذ تاع 0,35 وهذاك اللي خديته انا. دونك اذا كان ا سور زد ولا بي سور زد ايكال 0,35 والاي ايكال 0,277 تعطيني هاش اس ايكال 21,5. شفتوا كيفاش نلقاو الهاش اس معناتها لا بروفوندور sur laquelle va tasser le remblai هذا اللي حكينا عليه هو راهو معناتها قداش قلنا نلقاوها 21 متر ودمي. او نعملوا احنا ان ريزونمون لوجيك بور حتى vous permettre de vérifier. احنا نقولوا هنا في التريونغل ماهيش شارج يونيفورم خاطر شارج لينيير وتولي زيرو هنا. وهنا كيف نقولوا يا سيدي البي نتاعنا 7,5 فوا 2. نقولش علينا عندنا رومبلي مش يقف au niveau de la partie centrale نتاعو.
إذا كان عندنا longueur كبيرة هي longueur dans la direction perpendiculaire في هذه وعندنا largeur égale 15 مش 7,5 خاطر احنا 2 fois 7,5 إذا كان ناخذ 7,5 fois 2 معناتها 15 ونضربها au moins fois 1,5 معناتها 1,5 راهو هذا يتسمى لو مينيموم قداش نلقاو 22,5 دونك معناتها لا فالور اللي لقيناها elle n'est pas du tout تقولوا احنا فوس elle est plutôt une valeur qui est معناتها bien contrôlée. ثم حاجه اخرى لي كورب هذوما كيما قلت لكم نجم نعرفوا لي زيكواسيون تاعهم. انت تكتب ليكواسيون دو لا كورب هذه معناتها avec la valeur des courbes هذوما vous pouvez résoudre l'équation et vous trouvez une valeur pratiquement la même. Donc mais احنا ما نقولوش نبداو ليكواسيون ديال الكورب تاع نحلوها لي زاباك هذو عاملين pour faciliter le calcul. Donc finalement معناتها فهمنا انه الارجيل هذه اللي عليها الرامبلي تسمو مش يمشي حتى اقل شيء ل 20 متر. انا جي بري 20 متر تو تعرفوا علاش 20 الساعه مش بعيده على 21 مي لا كوش اللي تري ايبيس. اذا كان باش ناخذ كوش دو 20 قلنا في الميثود دو متريك قلنا ليبيسور دو لا سوكوش لازم تكون صغيره. دونك اون فا لا سبديفيزي اون 4 سوكوش دو 5 متر. معناتها احنا كي نشوفوا الرامبلي نتاعنا باش نحسبوا 4 تاسمون في دي سوكوش كل واحده منهم ديبيسور 5 متر ولو كالكول دو تاسمون باش يصير بالفورمول هذه كوم لا سوم. دونك باش نحسبوا سي سي و زيرو باش نحسبوهم كونستون وهنا مش صعيب برشا باش نعطيهم دي نيميرو وماش نشوف لا ديستانس enfin la profondeur في la mi-épaisseur. قلنا الفورمول هذه بلي ما تنساوش لا فورمول هذه لي كالكول دو سيغما بريم دلتا سيغما و سيغما بريم سي كان لازم كلنا في الميليو دو لا كوش. دونك اذا كان باش ناخذ الكوش الاولى ليبيسور 5 لا مي-épaisseur باش تجي في 2,5 هاي الاخرى زائد 5 لازم نزيد 5 باش نلقى بعد زاد 7,5 2,5 7,5 سيغما بريم زيرو ماهيش صعيب جاما بريم فوا زاد اضربها فوا 10 فوا 10 او كي 25 75 اكسيتيرا وسيغما بريم سي اون فا لوي اجوتي هذه 50 قلنا في كل بوان باش نزيدو 50 كيلو باسكال. بيان سور اون فا كالكولي كل واحده منهم ا سور زد و بي سور زد خاطر الزد تتغير. زد هنا 2,5 وهنا 7,5 باهي بعد تولي 12,5 اكسيتيرا. خلينا او موان نثبتوا كيفاش نلقاو الاي زاد يقال هذه بور الكا هذا مثلا. ما قلنا ا يقال 7,5 ولا والزاد 7,5 هوني ولا. دونك ا سور زد يقال مش نرجع انا للباك نتاعي نمشي لفالور 1 راهي 1 قدامي. انا من غير ما نغزر باش نمشي ل 1 ولا الانترسيكسيون تاعها مع الكورب الزرقاء. علاش؟ خاطر عندي يقال بي. راك تشوفها تجي الفوق شويه بالكل تطلع براتيكمون الفوق شويه من 0.45. راك تشوفوها لهنا البوان دونك خليها هنا براتيكمون يتحرك الكورسور اوكي اكثر شويه من 0.45. يعني ما ننساوش نضربوها فوا 2 شفتوه هنا لا موتي دان رومبلي ولا اون بارتي دو رومبلي. باش نلقى لا فالور اي زد 0.45 كي نضربها في 2 باش تطلع 0.9 0.9 فوا 90 ما قلنا 18 فوا 5 هاو كي تعطيك. دونك فو فيت ان تابلو اكسل اللي فيه الفورمول تاع التاسمون تلقى التاسمون تاع الكوش الاولى والثانيه والثالثه والرابعه. Le tassement total, la somme, et donc, je parle 15,7 cm. Avec une remarque très intéressante. شفتوا الكوش الرابع قداش التاسمون تاعها؟ ما يجيش حتى سنتيم ما يجيش. Exactement 6,7 mm. Donc, j'avais tout à fait raison pour ne pas calculer des tassements au-delà de 20 mètres. ما حاجتش بيه. اوكي؟ معناتها عباره انت باش تقول كان ما نحسبوش الكوش الرابعه ديجا. باش تقول بالله انا قيت 15 ولا نقول لك قيت 15,7 في الميكانيك دي سول 15 و 15,7 تسموا ايغو معناتها sur le plan hétérogénéité et tout. Donc voilà, vous avez compris ici du moins comment on procède pour calculer le tassement. Même si vous connaissez les paramètres, même si vous connaissez la méthode, il faut savoir comment procéder en précisant très bien la profondeur où va se produire le tassement. Donc, c'est l'objectif de l'exercice. Ok. Donc, voilà un peu ce qu'on a pu faire. Mais, est-ce que vous avez des questions à ce propos-là? Du moins, le corriger,
واضح بالنسبة ليكم؟ Si c'est bon, vous dites c'est bon. مسيو كيفاش طب قينا سيغما بريم سي قال 50 ما فهمتش. تشوف انت بون prendre ça. شوف اسمعني مني. تو وقت يجيك انت يقول لك انا وقتها on a introduit sigma prime c. Sigma prime c هي physiquement au point où vous avez pris l'échantillon, elle vous dit en ce point quelle est dans l'histoire du sol la plus grande contrainte, bien sûr, effective qu'il a subie. هذه هي الديفينيسيون تاعها. هو وقت جا قال لك خذيت ان échantillon en surface. شو معناتها خذيها en surface؟ معناتها la surface du sol. معناتها à la surface du sol باش نعرف soi-disant شنو هي نوعيه السول دو بوين دو في كونسوليداسيون. جو دوا كومباري سيغما بريم سي سيغما بريم زيرو. هذا اش قلنا ولا تتذكر وقت قلنا السول ينجم يكون نورمالمون كونسوليدي سور كونسوليدي ولا سو كونسوليدي كيفاش؟ باغ ريفيرونس سيغما بريم زيرو. وهي ايفيدونت راه احنا نحب الكا هذايا كوي كوريسبون خاطر انت فيزيكمون ربما ما فهمتوش. سيبوزون احنا البنيه هذه الرومبلي هذا باش خليو على بلاصه كانت فيها بنيه قعدت كما قلنا المره اللي فاتت 100 عام باهي، والبنيه هذيك اعطات في البوان هذاك بريسيزيمون ان اكسي دو كونترانت 50 كيلو باسكال. اوكي، من بعد جينا نحيناها البنيه هذيك، جينا نحيناها البنيه مش عديو منها كياس باش البنيه. وقت باش تجي انت مش تعمل كالكول دو تاسمون دو رومبلي يلزم المعلومه هذه تكون عندك انت. بالنسبه ليك تو على سيرفاس مي هو دون دورون 100 طون كانت حاجه موجوده كي كونسوليدي السول وفي النيفو هذاك عطاتك 50 كيلو باسكال. دونك وقت باش تبني الرومبلي انت هنا à ce niveau-là سيجما بريم ايكال زيرو سيرفاس هكا ولا؟ اللي هو ليسيدومتريك خليك تكتشف انه السول هذا بالذات هوني كانت عليه كونترانت دو 50 كيلو باسكال كي لا كونسوليدي. فهمتش معناتها؟ دونك معناتها انت تقول je suis sur un site où le sol avait été auparavant chargé et il a donné en tout point حسب l'hypothèse 50 kilopascal. Donc c'est à partir de l'essai oedométrique. Sigma prime C c'est une donnée voilà. قيناها à partir de l'essai oedométrique. وين قيناها؟ قيناها في Z égale 0 خاطر قال خليته en surface. مادام en surface sigma prime 0 égale 0 هكا ولا؟ هكا sigma prime C de 0 est supérieur à 0. Donc le sol il est surconsolidé. واضح معهم؟ Est-ce que vous avez d'autres questions? Ben, تعديوا l'exercice الآخر. Si vous n'avez pas de questions. De toutes les façons, je vais vous envoyer le document, bien sûr, avec l'enregistrement. Mais le deuxième exercice, il est beaucoup plus riche. Il est beaucoup plus riche. Il fait plusieurs choses intéressantes. Bon, parler au mode diaporama. D'accord. Donc, on a une coupe géotechnique qui correspond à un terrain quelque part en Tunisie, on va dire, d'accord. Il est composé d'une couche de sable argileux d'épaisseur 4 mètres en surface. ومن بعد تحت باش تلقاو des couches plus ou moins compressibles, saturées, surtout au niveau de la nappe déjà. Les couches هذوما ثما زوز. Vous voyez, sable argileux numéro 2, sable et argile. ومن بعد ثما une troisième couche, mais ما نعرفوش حداش تمتد الكوش هذه. Mais sur des échantillons intacts de chacune de ces couches, nous avons fait l'essai oedométrique. حتى ما نقول لكم حتى شيء. علاش عملنا l'essai oedométrique؟ على خاطر عندنا لي فالور نتاع لي بارامتر تعرفوهم الكل نتاع l'essai oedométrique. سي سي سيجما بريم سي سي في او 0 هذوما الكل جايين منين؟ من l'essai oedométrique. Bien sûr, des essais de consolidation à l'oedomètre. Bon, شوفوا انه هي l'indice de compression تاعهم مش كبير برشا. D'accord. يعني هذا 0
136 ou des 0,2 ça met des valeurs moyennes à faibles il y a مثلا السي سي نتاع الفاز دو تونس تلقاو 0,7 مثلا ولا 0,6 دونك هذوما ضعاف اوكي هذه الحاجه الاولى و سي سون دي فورماسيون الفوقانيين دو السابل مش عندي ارجيل ولا دي السابل الارجيلو هو السابل فهمت كيفاش حتى السي في نتاعو يتسمى عالي شويه خاطر كي جات ارجيل هذه راهي ديريكتومون 10-4 ولا حتى اكثر اوكي mais ما عليناش on va construire sur ce sol un réservoir cylindrique de diamètre 15 mètres le réservoir هذا il correspond enfin يعطينا une charge uniforme de 80 kPa bien sûr l'objectif de l'exercice هو de calculer le tassement mais معاه تو le temps de tassement اوكي donc احنا بالنسبه لينا ثم une question اللي هي pratiquement d'une autre manière par rapport à l'exercice. Quel est l'état de consolidation des couches de sol? Je m'attends à l'état de consolidation. Puisque je suis, disons, en présence de sol fin et des paramètres odométriques, ou un des sigma prime C, je dois comparer sigma prime C par rapport à la contrainte sigma prime 0. ونعاودوا نقولوها لي دوني اللي عندنا هذوما الكل ديما محسوبين فالابل في وسط الكوش او ميليو دا كوش خاطر غادي نعمل كالكول بس بون بالنسبه للكوش الثالثه نجم نقول جايين في 10 متر اوكي دونك لا بروميير كيستيون هي ماهيش صعيبه اون فا كالكولي سيغما بريم زيرو ردوا بالنا الكوش الاولى راني ما نعرفهاش ان تيرم دو كونسوليداسيون بوركوا باسكو ني با ساتوري ديما نعاودو نقولوا le l'essai odométrique n'est valable que lorsqu'il est effectué sur un sol saturé. Et les mèches saturées, ما خداوش échantillon. D'ailleurs, ما عندكمش les valeurs de sigma prime C, OK? Donc, كما مكتوب لهنا في الكوريجي, calculer les valeurs de sigma prime 0 et comparer à sigma prime C. خلينا نخلينا exemple السابل argileux. Bon, le calcul تعدى عليه rapidement ماهوش صعيب bien sûr. 20 fois 4 الكوش الاولى خاطر ماهيش ساتوري و9,5 خاطر البوا فولميك 19,5 في demi fois 1 l'épaisseur égale de 89 donc là où sigma prime 0 89 sigma prime C موجودة 87 هذو معناتها يتسموا égaux en termes de mécanique des sols donc on conclut que la couche هذيك الأولى sable argileux numéro 2 elle est normalement consolidée de la même manière ماهوش صعيب sigma prime 0 نتاع الكوش الثانية تحسبوها في 6 متر تلقاها pratiquement نفس الفالور sigma prime 0 تلقاها sigma prime C donc de là on va dire que nous sommes en présence de couches normalement consolidées. Ni plus ni moins. Bon, normalement, on faisait une vérification واحدة أخرى هي. هي الفيريفيكاسيون الأخرى. مش عملنا مثلا الأرجيل هذه باجي بلاستيك. نجم تقول ليشانتيون خذاوه في 10 متر. باش تحسب سيغما بريم زيرو في 10 متر واش تقارنها بارابور هذه. حتى كان تلقاها فرق ما عنديش 5% ديما تقول كيف كيف. جو سي با ربما تلقاها 138 ولا 136 يتسمى كيف كيف. اوكي؟ Voilà. Donc, on a des couches. Maintenant, la réponse à la première question, toutes les couches sont normalement consolidées. Quand on calcule le tassement de consolidation primaire dans l'axe du réservoir, on néglige le tassement de la couche de sable argileux, bien sûr. On a le tassement, on a le tassement de consolidation. Mais on a expliqué clairement la démarche adoptée pour l'estimation du tassement. Je n'arrive pas à le cas de la هم وقت عملوا campagne géotechnique في البروجي هذا ما مشاو كان حتى 10 متر مي حنا نرجعوا لا لارجور شارجي قداه الريزيرفوار شارجي قداش الديامتر تاع الريزيرفوار 15 كي نعملوا 15 فوا اي دمي قداش نلقاو 22 دمي وانا عندي كان لي دوني سور 10 متر ما لازم نفهموا روحنا انه لو كالكول دو تاسمون دوا سو فير على الاقل حتى ال 20 متر اذا كان نقولوا 22 دمي بوتيتر avec l'aspect diminution de la contrainte l'excès de contrainte نجمو نمشيو ل 20 متر معناتها احنا بالنسبه لينا هذه حاجه ولات ايفيدونت وقت تجيو تحسبوا تاسمون يعيشكم بالله ما تنساوش الحكايه هذه la profondeur sur laquelle se produit le tassement donc on كتبت HS 1,5B soit environ 20 mètres c'est un tassement de consolidation primaire qui ne concerne pas la couche الأولى il concerne les couches الثانيه la sable argileux numéro 2 sable argile mais الاخرين شنو باش نعمل bien sûr entre 8 et 20 mètres je dois aller عندي épaisseur de 12 mètres
ما نجمش نعمل épaisseur de 12 mètres avec un réservoir dimension نتاعو 15 متر لازم نقسمها sur des sous-couches d'épaisseur 4 mètres mais ثم حاجه حكايه اخرى وانه انا ما عنديش au-delà de 10 mètres les paramètres ما لا احنا شنو قادرين على ما نكونش باش يكون هنا 1 2 هذا موضحين وما بين 8 و 20 12 divisé par 3 4 دونك عندي 3 sous-couches اخرين كل واحده l'épaisseur منهم 4 متر ايوا واش نعمل انا في لي بارامتر نتاعها باش نحسبهم نورمالمون كونسوليدي باش نوصل سيغما بريم سي سيغما بريم سي يقال سيغما بريم زيرو ما باش نستعمل ديما سي سي 02 سي في كذا و 0 يقال كذا هاي واش نعمل دونك فوالا كومون جو لي بروسيدي اوكي ديما نفس الحكايه دونك بيان سور سوسي m'amène à faire un tableau خلينا فيه لاباك او لاباك تاع سيرشارج سيركولير ديما نحسبوا في لاكس تاع ريزيرفوار هنا عندكم الفونكسيون راه نجموا ندخلوا الفونكسيون في تابلو اكسل باش توجدوا ديال سيغما اما عندكم لاباك زيد مش لازم انت تقلق روحك تبدا تعرف دي كالكول او ناخذوا اكزومبل ترى انا مش نحسب من 0 ل 20 نردوا بالنا راهو ليبيسور الكوش الاولى ماهيش داخله في الحكايه كي تاخذ الكوش الاولانيه ليبيسور نتاعها 2 متر الوسط نتاعها سي 1 متر تجي الزاد يقال 5 الاخرى مش تجي 7 الاخرى مش تجي 14 بلوتو 10 14 و 18 هذوما لي 3 كوش دو 4 متر اوكي سيغما بريم 0 ما كنا نحسبوها زد سور ار ناخذ المثال زد يقال 7 و ار يقال 7 دمي 7 سور 7 دمي تجينا قداش هذه 0.93 0.93 نجي لنا 0.93 نجم نقولوا في الوسط بين 0.8 و 0.1 باش تطلع ابوبري جو نسي با 0.7 هكاك 0.68 او 0.68 دونك اي زد 0.68 هي الاي ولا انا سميتها اي ما يجي وحقي سميتها جي فوا كيو ما هو كيو قال لي 80 ولا شنو دونك هذيك هي 0.68 فوا 80 جيني 54 وبيان سور نعمل الفورمول تاع التاسمون اللي هي هذه ردوا بالكم هنا انا سيغما بريم 0 باسكو لو سول نورمالمون كونسوليدي سيغما بريم 0 لنا اوكي بيان سور ردوا بالنا لي كوش ما عندهمش نفس ليبيسور راهو هنا الاولى والثانيه ليبيسور نتاعهم 2 الاخرين ليبيسور نتاعهم 4 et vous calculez le tassement d'accord vous me suivez معه الكل vous me suivez hein d'accord bon juste حبيت نوريكم جوست الحكايه نتاع الفيشي اكسل دونك شوفوا فيشي اكسل تنجموا تخليو فيه لي فورمول كله باردون تنجموا تخليو فيه لي فورمول كله وتنجموا تحسبوا لي تاسمون تاعكم الكام تاعنا هو قدامكم هو قدام شفتوا كيفاش ليبيسور سيغما بريم 0 الاي ولا جي اتسيتيرا حاسبوا هاكم لي فالور اللي يدخلوا الكل notamment CC sur 1 plus 0 تلقاو التاسمون توتال 16,3 cm و vous pouvez même vérifier انه فريمون لا ديرنيير كوش نجم التاسمون ما تحسبوش فيها شفتوا التاسمون في الديرنيير كوش هذه سي 1,6 سنتيمتر براتيكمون 10% نتاع التاسمون توتال اللي هي مش حاجه كبيره اوكي دونك فوالا كومون كالكول لو تاسمون سور ان اوتر اكزومبل من بعد هو يقول كالكولي لو تاسمون تاع الكوش هذه كوش تاع السابل ارجيلو اوكي دونك كوش هذه تاع السابل ارجيلو فو كالكولي سون تاسمون ما ينجمش ميثود اودومتريك نجم يكون بالميثود ديال السيستي لينيير اللي حكينا عليها الساعه شويه معناتها كي نجيو نعملوا ريبونس هذه مثلا on va prendre la formule de Boussinesq هذه et on va remplacer par des valeurs de paramètres mais là il va y avoir un problème باش كل الموديل ديال السيستي قداش السؤال هذا ما عندناش mais il faut avoir un peu نقولوا احنا لي ريفيرونس اكزيستونت ولا ça dépend de l'expérience اوكي راني انا خديت هنا 150 بار ولا 15000 كيلو باسكال داكور هو راهم avec un peu de bon sens vous pouvez trouver ça اذا كان نقول لكم انا الفاز نتاع تونس راهو السول تاعو والموديل نتاعو 20 ولا 30 بار يقول لك انا عندي سول صحيح قداش باش تخلي على الاقل يقول 4 5 مرات 6 مرات هكا ولا باش تضرب 5 في 30 ولا 6 في 30 ايش تكون بحذا 150 اون تيرم بار اوكي وقلنا انه قال انتيغ بون احنا نحسبوا روحنا
عملنا ابليكاسيون ديريكت ما نخموش برشا كي نرمي لي فالور هذوما 80 و15 وشنو ونو هذو قلنا عليهم نلقاو تسمع 11.16 سنتيمتر. مي هنا ما نسمعوش نسيو حاجه راهو بوسينيس كي عطى الفورمول هذه. الفورمول هذه نو ديبون با دو لا هوتور où se trouve le tassement مي نورمالمون هي انتيغري فيه. هذا شنو الريمارك اللي خليتها؟ التسمع هذا اللي لقيناه راهو نورمالمون il correspond à une profondeur autour de 20 mètres alors que moi j'ai une épaisseur de couche d'argile de 4 mètres. Le bon sens يقول وأنه إذا كان عندي 11 سنتيمتر sur 20 متر على 4 متر نجم يكون كان الرابور بتاع 4 متر sur les 20 متر. نجم نقولوا le tassement c'est juste 1,45. Alors que d'une autre manière, qui نرجعوا احنا pour faire attention un peu plus, le cas qu'on a le diamètre de réservoir de 15 mètres ou l'épaisseur 4 mètres. معناتها لازم نفهموا في اللاكس نتاع الريزرفوار الهوني pratiquement il n'y a pas de déplacement horizontal. Donc باش نحسبوا le tassement بالالاستيسيتي لينير نستعمل موديول d'élasticité لا نستعمل موديول اودومتريك. يقول لك le module sans déformation horizontale. الموديل هذايا à un certain moment là introduit في الكور هذايا راهو يطلع 1 moins nu ناقص e ناسي 1 moins nu sur 1 plus nu fois 1 moins demi fois e ناقص e. Donc nu égale 1 tiers باش تطلع 1,5. Si j'utilise l'équation simple de l'élasticité linéaire, delta H sur H, معناتها كاينو epsilon Z égale sigma sur E. كاين نكتب sigma égale E fois epsilon. Mais ال E ماهوش ال E اللي تعرفوه، هو ال E اودومتريك يكون هذا. Alors, ne soyez pas surpris de trouver 1,28. Donc, j'ai calculé le tassement par deux méthodes totalement différentes, mais juste, j'ai fait un effort pour trouver E, et je trouve un tassement de 1, je ne sais pas, 3 ou 4 maximum. Et voilà comment on estime le tassement. D'accord? Donc, nous allons passer à la dernière partie. Et c'est une partie très intéressante. Pourquoi? Parce qu'il y a à calculer le temps de consolidation. Donc, Chiroul, qui nage l'exercice, pour calculer le tassement nécessaire, pour calculer le temps nécessaire pour aboutir à 90% de consolidation verticale, il faut préciser les caractéristiques à faire intervenir pour le calcul. Ce n'est pas un cas simple. شو اللي نعرفوا احنا؟ احنا نعرف باش نلوجوا الطون دو تاسمون لازم نتعداو بالفورمول تاع تي في، هاي الفورمول. نذكروها مليح. تي في ايكال كوفيسيون دو كونسوليداسيون سي في فوا لو طون ديفيزي بار اتش او كاري. شنو الاتش اللي ردوا بالكم؟ هي لا ديستانس دو دريناج. مي لا ديستانس دو دريناج كان لا كوش دريني دان سول كوتي هي ليبيسور دو لا كوش. كيفاش الحكايه هذه؟ احنا كي نركزوا كان على الكوش هذيك الاولانيه هذه ثم كان من فوق الماء ينجم يخرج خاطر تحت كوش كيف هي il va subir وهنا كيف دونك سا فادير اذا كان باش نعمل لو طون دو كونسوليداسيون تاع الكوش الاولى باش ناخذ اش ايكال 2 متر. الوغ جي لي فالور دو سي في ونعرفوا بور تي في ايكال بور يو ايكال 90 تي في تطلع بري 0.85 حاجه كيما هكا الى هنا تلقاو لو طون ابري دو 218 جور مع 7 موا. دونك هو le résultat n'est pas surprenant خاطر هي ديجا اسمها سابل ارجيل دونك الطون مش كبير. لازم نفهموا احنا نورمالمون احنا ما عندناش كان الكوش الاولى، احنا عندنا 4 كوش اخرين. enfin au fait 4 كوش qu'on peut réduire حتى ل 3. وقلنا التاسمون دو لا 5e كوش اللي تري فيبل. احنا نجمو نقولوا عندنا 12 متر de sol compressible 2 plus 2 les deux premières couches ou 4 ou 4 يجيو 12. هذوما on peut leur déterminer ce qu'on appelle un CV équivalent qui m'a la perméabilité équivalente avec une épaisseur totale de 12 mètres. وتعمل كالكول. علاش؟ خاطر كي باش تجي تطبق انت نفس الفورمول في الكوش 2 لا ديستانس اش ما بقاتش راهي ليبيسور دو لا كوش. لا ديستانس اش باش تولي فهمتي ولا اكبر على خاطر فوقها une autre couche compressible. D'accord? Donc voilà comment on procède pour le calcul du temps de consolidation. OK? Donc là, شفنا comment on calcule le temps de consolidation. Donc la dernière partie elle est relative au fait qu'on veut accélérer la consolidation. Comment on accélère la consolidation? Parce qu'on a dit les drains verticaux. Donc là, شنو نشوفوا؟ نشوفوا الرامبلي. الرامبلي مش الرامبلي راه نتاع باش نبنيوه، احنا عندنا ريزيرفوار. Mais lorsqu'on veut accélérer la consolidation, مش معناتها en général
on construit l'ouvrage. Là, nous avons une surcharge qui m'a préchargement. On a un remblai de 1,5 mètre, juste pour charger le système. Les drains, ils vont les mettre jusqu'à 8 mètres. Alors, normalement, ils vont mettre 12. La couche compressible, normalement, tu 16. Alors, on dit les moyens, les عندهم شو كان 8 mètres. 8 mètres, ما ننساوش عندنا 4 mètres من فوق ما فيهمش ناب. Bon, باش يكونوا كان les deux couches هذوك الفوقانيين de 2 et 2 mètres. Les drains longueur نتاعهم 8 mètres, ils vont accélérer au fait 4 mètres برك. ردوا بالكم على خاطر كي نرجعوا للدوني نتاعنا معناتها الدرا باش يكون هون باش يتعدى في الساب لارجيلو il n'a rien accéléré ما في حتى شيء il va accélérer هذا وهذا d'accord ok donc ils vont mettre ces drains verticaux avec un certain espacement هذا grandé وهذا الديامتر نتاع الدرا نتاعنا وعطى لي فالور جو بونس d égale 0.3 متر والd يمكن 1 حاجه 1.5 ok ويعطي له ماياج زي le maillage des drains. هذا vu en plan. هذه vu en plan. l'exercice هذا راهو موجود عندكم. هذا خذيته من l'exercice آخر موجود في السيري. وعندكم حتى الماياج. OK. Donc, انتوما qu'est-ce qui se passe au fait? Ce qu'on a expliqué tout à l'heure. Chaque drain autour de lui va y avoir lieu une consolidation horizontale, page verticale. D'ailleurs, l'exercice il demande de calculer l'équation de consolidation en consolidation horizontale, CR. Et par la suite, il va y avoir une accélération de la consolidation. Ou هذا مش يعطيك la possibilité باش تلوج le temps de passement, soi-disant, d'une certaine manière. كيفاش؟ Au lieu de parler de UV en fonction de TV, on va parler de UR, U radial, U horizontal, en fonction de T prime. T prime هو معناتها نقولوا T horizontal, le temps de consolidation horizontale. كيفاش نلقاو؟ كيما TV. تذكروا TV شنو هو؟ مش تي في égale سي في فوا تي sur h carré لا او مش سي في ولا سي ار خاطر هوريزونتال اوكي لكن ثم لي زور دو غروندور كيما تشوفوا سي ار ديما اكبر من سي في جو ناخذ 2 3 4 خلينا 4 والديستانس مابقاش اش خاطر قلنا الديستانس ولات هوريزونتال كي نرجعوا احنا نشوفوا الدرا نتاعنا او ماكسيموم الديستانس مش تكون enfin selon le schéma هذا مش تكون الديستانس هذه distance sur 2 au fait, mais on y a le diamètre. Ok? Donc ça veut dire que D هذه مش petit d, D هذه مش petit d, نحن grand D. Donc يقول لك استعمل le rapport grand D sur petit d. شنو grand D؟ grand D هو l'espacement يعني ما بين هذا وهذا. انت عندك 3 متر هكا 3 متر. نجم تلوج avec 60 degrés هذه قداش خرجت الدي مي عندك بوتي دي خاطر ان تيرم براتيك معروفه دونك 0.3 سور غران دي مش تكون بتاتر اكثر شويه من 3 باش تعطيك لا فالور دو بوتي دي سور غران دي تجي لهنا لي فالور دو ان اوكي فانا سوبوزون كو ان سوات ايغال ا 10 مثلا ولا 15 ما يهمش بالنسبه لينا ننسى الكونسوليداسيون فيرتيكال عندي كان اوريزونتال باش نخلي يو ار ايغال 90 نجي هنا 90 je trace une verticale نمشي الفالور دو ان اللي نحبها انا 15 ولا 10 ولا حتى بيناتها تاع الانتربولاسيون ومن بعد تلوج لو بارامتر تي ار ولا تي بريم دونك لوج تي بريم عرفت الفالور دو تي بريم اذا كان عرفت الفالور دو تي بريم ونعرف دي ونعرف سي ار enfin سي ار مش سي نولي نلوج تي دونك نلقى لو طون دو كونسوليداسيون دونك فينالمون la consolidation horizontale elle se traite comme la consolidation verticale. Mais شي حاجة أما وقت مش تحسبوا les calculs هذوما vous allez trouver que le temps il est réduit d'une manière très significative. D'accord? Donc هذا l'objectif تاع l'exercice. L'exercice هذا il est plus riche. Pourquoi? Parce qu'il vous a permis de calculer le tassement de consolidation. Il vous a permis d'apprendre comment on calcule un tassement immédiat. Également de calculer le tassement de consolidation par la consolidation verticale et par la consolidation horizontale. Mais انتم فهمتوا زاده اش معناتها accélérer le tassement. معناتها l'accélération du tassement تصير كان نعمل السيستم هذايا تاع les drains verticaux, les drains verticaux. D'accord? Mais le plus important, on peut mettre ce qu'on appelle les géodrains, on peut mettre
plusieurs autres choses. وهذا هو le plus important. Donc voilà, معناتها هكا je pense j'ai terminé معناتها les deux exercices نقولوا choisis. J'ai choisi ces deux exercices parce qu'ils sont riches en termes de discussion, en termes de choses intéressantes pour comprendre. Mais je suis sûr que le reste des exercices se résout à peu près de la même manière pour des cas différents. نجم يكون عندي surcharge rectangulaire عوض رomblé ولا شو اسمه réservoir circulaire. نجم يكون عندي أي حاجة. Donc هذا هو plus important. Donc je vous laisse maintenant le temps pour commenter ou poser des questions s'il vous plaît. Allez-y. على الأقل سؤال. ماشي جيست في البارتي الاخرى في الكاستيون الاخرين علاش استعملنا لي درون فيرتيكو باش نقصوا من لي طون دي تاسمو ولا باش نعملوا اكسيليراسيون ومن بعد ما عملناش كالكيل باش طلعنا قداش نقصنا لا مش صح. لا مش والكالكول اسمع يا شو اسمك احمد الكالكول هو نفسه توا كي يقول لك ان دوغري دو كونسوليداسيون نرجعوا للحكايه انا راني كنت تشوف بالمنيح جي با كومونتي حاجه تبعوني فيها انا بالكدا اغزر اللي حنا كتبت انا في الترانسبارون اللي قبل شو بالمنيح وقت اللي حكيت على لي دو كوش اللي كونسيرني بين قلت le temps du tassement des couches compressibles entre 4 et 8 برك il est très réduit كي تحسب التاسمون تاعهم يا احمد هذوك الزوز يطلع 6.4 مش قلنا السوم طلعت 16 هكا ولا دونك معناتها انت كي مش تبني ريزيرفوار نتاعك مش تخليه بعد ما عملت الاكسيليراسيون دو كونسوليداسيون عوض التاسمون مش يكون 16 تبارا نقصوا منه 1.5 تاع الكوش الفوقانيه يولي 15 باش تزيد تنقص منه 6.4 كي تجي تبني ريزيرفوار دونك معناتها كي تطلع الريزيرفوار نتاعك قداش فضل ابوبري 10 سنتيمتر هكا ولا على لونتير مي هما اوفيت ما هماش 10 سنتيمتر علاش على خاطر لي كوش لوطانيين نفسهم يصير فيهم شويه تاسمون فهمت كيفاش يصير فيهم تاسمون اما تاسمون يصير بالكونسوليداسيون فيرتيكال تو انت كي مش ترجع الفيجور هذيا تخيل لي دران هذوم شوف شفت لي دران 8 متر مش خلي الدرام 8 متر هوني وهذا درام شفتوا كيفاش الدرام مش يوصل لنا يخلي الدرام مش الكل يوصل هنا الارجيل بلاستيك هذه الفايت الكونسوليدي فيسع خاطر ثم بليزيور درام فهمتش معناتها دونك مش تزيد تسرع فيها اما انت باش تاخذ دي زورد دو غروندور دونك الكيستيون تاعك لا ريبونس هو انه اون اكسيليري مي مش التسمع الكل في الكاين فهمت اون اكسيليري كان ابري نقولوا اتو كاسي 50% مي لو تاسمون كي فا ريستي ما يعمليش مشكله الريزيرفوار نتاعي مشكله نبني ريزيرفوار نقعد نستنى التاسمون باش يعمل لي قرابه 16 سنتيم ولا 15 سنتيم مش كيما نخلي له مثلا مازالو كان نقول واحده 8 سنتيم اللي ادميسيبل خاطر فيهم دي زور دو غروندور في التاسمون ادميسيبل هذو فهمت كيفاش دونك ثم دي ميثود يكونوا خير خاطر لي دران دو سابل نورمالمون ينجم يكونوا حتى الريجيديتي نتاعهم اكثر ينجموا نقصوا في التاسمون مي احنا هذا نخليوه دو كوتي احنا اللي يهمنا وقت اللي نخلي ريزيرفوار جو في لو كونستروير ما بقيش نستنى في 15 سنتيم انا على ما نعرفش عليه قداش باش يطلع مثلا 6 7 سنين لا انا مش ولي نستنى مثلا 8 سنتيم على جو نسي با بتيتر اون اني دو دونك هاو بعد المشكله محلوله فهمت كيفاش دونك فوالا ان بو لا فاسون افيك لاكيل il faut comprendre donc au fait les calculs ما هماش صعاب ce qui est important c'est de bien saisir كما نقولوا احنا l'intérêt de l'approche et comment on doit interpréter ça فهمت نقول لك مالكش عملنا احنا نقول والله احنا ما نحيناش الكل تاسمون مازال ايميل مازال معناتها لازمك تفهم le lien avec ce qu'on a dit en fin du chapitre احنا راهو on peut avoir des tassements qui restent mais c'est des tassements qui sont ce qu'on appelle admissibles فهمت معناتها sont des tassements admissibles
به توا اونتر طون انا سكو جو بروبوز قلت لكم الفورمول عليه خاطر توا الاكثريه انتم الكل موجودين. انا سكو جو بروبوز سي كو ترجعوا لي انتم توا لي enfin les devoirs enfin مش les devoirs قولوش devoirs les exercices اللي عطيتهم chez soi. bon لو المره عطيتكم حاجه صغيره جو بونس ما رجعوليش برشا يكون فما احمد فما شكون يرجع لي ترجعوا لي هذاك وتكمل ترجعوا لي عطيته المره اللي فاتت. m'envoyer aussi ce que j'ai demandé comme avant le 25. Ok, ce que je prévois la semaine prochaine ربما نحكيو TP et la semaine d'après je خليكم شويه وقت مثلا باش نعملوا on fait la séance مثلا je sais pas moi كيما نقولوا توا نكملوا في 3 ولا حتى قبل شويه. انا au début de la séance je vais vous envoyer ولا نقولوا مش au début à la fin de la séance je vais vous envoyer un exercice. نقول لكم مثلا نبعث لكم انا في 3 نقول لكم يعيشكم ما تفوتوش ل 4 ونص باش تعطيني ريبونس. دونك انا ما يهمنيش كيفاش باش تخدموها. انا جو دون كونفيونس تحبوا تخدموا وحدكم تحبوا تخدموا بالكتب تحبوا تحكيوا مع بعض انا ما يقلقنيش. مي المفيد تخدموا في الطون هذاك واش تخدموا ترجعوا لي بعد الجمعه ترجعوا لي بعد ساعه ونص. اوكي دونك باش ناخذ اون موين بين لي نوت هذوما الكل. دونك نجم نقولوا انا عندي 3 نوت عندي نوت نتاع 2 روندو ديكزيرسيس باريزون وعندي سوا ديزون حاجه تشبه الدوفوار وهيك الوقت عندكم النوت نتاع الدوفوار. داكور on fait comme ça معناتها. مسيو وي تفضل يا يعني البارتي نتاع الكور اللي باش نقراوها باش نعملوا على ليكزيرسيس اخر السيونس. اي لا مش لا فهمني مش هكا. لا المره الجايه انا مثلا مش نعمل TP نجموا مثلا جو بو ثم تلامذه انتم ما تعرفوش ثم تلامذه ثم شكون بعث لي حاجه PDF ولا JPG وقال لي بالله هذه شنية ولا فاهم هذه معناتها ينجم واحد منكم يسالني سؤال ان شاء الله نلقى الوقت باش نرجع خاطر نحضروا فيه ياخذ لنا وقت راهو كبير برشا. دونك انتم باش نعطيكم ان اكزرسيس مش ان اكزرسيس نورمالمون واحد يحكي الدوفوار ماذا بيا يحكي على البارتي الاولى نتاع الميكاسول معناتها لي بارامتر فيزيك والكالكول دو كونترانت مثلا عباره كان باش نعطيوكم اكزرسيس من الدوفوار اللي كنتو باش تعديوه. فهمت جو نفو با معناتها ماذا بيا تكونوا انتم زاده حضرتوا شويه على الاخر. احنا عملنا عليهم دي TD وفات مي جو بريفوا هكا مع لي زيكزرسيس هذوما اللي فينالمون على الهيدروليك دي سول وعلى التسمون ونعملوا بهم الكل نوت نتاع ديفوار. فهمت اما شنو الكومنتير اللي نقولوا هذا المون بوين دو فيو راه بوين دو فيو نتاعي انا نوتامون في الكور هذا. احنا المره رغم اللي بتاتر احنا علينا شارج اكثر احنا باش نحضروا ساعه ونص منكم تحب لي نحضر 8 سوايع حكايه هذه مش كيما واحد يقري في تابلو. فهمت دونك مانيش باش نكون عليكم نقولوا احنا ما نكونش تريز اكزيجون. اعطينا برك تاخذوا نوت نتاع دوفوار اللي انتم خدمتوا باش خديتوا النوت هذه هذا اللي يهمني. فهمت كيفاش؟ c'est ça. Donc j'espère que c'est tout à fait logique. Monsieur. Oui. Monsieur معناتها الخدمه باش تجي على البارتي الاولانيه ولا على البارتي الكل معناها؟ لا البارتي الكل يكون اكزامان. لا انا شوف انا الحاجه اللي باش نعطيها لكم تخدموها في ساعه ونص راهي باش تكون اسونسيالمون على الشابيتر بارامتر فيزيك ودونتيفيكاسيون دي سول والكالكول دي كونترانت هذيك نورمالمون مش عندي عليه الدوفوار. داكور دونك انتم فيتكم كيما نقولوا احنا منا للجمعه الجايه عملتوا عليه دي زيكزرسيس انتم راهو وزافي في دي زيكزرسيس هكا ولا دونك جوست مش تراجعوا TDات وكاو مش ماهيش حاجه معناتها يعني احنا تو باش نحل كالكول دو تاسمون قاعدين نلوجوا في الكونترانت في كثير وقاعدين نعملوا في حوايج اخرين مي حوايج لازمكم انتم تفهموا. داكور اوكي مي معناتها كيما قلت لكم ما حناش باش نكونوا اكزيجون كيما نقولوا احنا في ظروف عاديه. احنا راه ما تنساوش انتم بكلكم كيف ماذا بيا كي نعطيو عدد التلامذه يكون عدد بيان سور معناتها اللي يناسب الخدمه اللي يخدمها هو. هذا هو معناتها بالنسبه لي ماذا بيا كل تلميذ من سيغتان مانيير ياخذ حقه. هذا هو سيتو ما نحبوش انا محنا مش كيف الظروف داكو
بالله يثبتوا لي اذا كان ثم ناس ما عندهمش كونيكسيون ولا حاجه، لازم نلقاو حل. معناتها الساعه يقدر شكون قال لي بدات في الجروب الاخر قال لي راه مش الناس كلها عندها اتسيتيرا. دونك ان شاء الله انتم تكونوا الكل معناتها تتبعوا. انا هنا تو اليوم شفت 14 بريزون قالوا لي راه ساعات الكونيكسيون ما تخليكش تشوف عباد. عندي زملاء يمشي يعملوا حتى البريزونس، انا راني ما نعملش بريزونس، انا جو دون الحق كونفيونس. مرزوقي هنا، مرزوقي نرمين جات مثلا ولا لا؟ شفتش اسمها ظهر لي. انا جي سي 3 مرزوقي نرمين ما حضرتش اليوم. بونس مره بعثت لي سؤال ثماش بونس. بون خلينا سامي الكل نشوف فيه انا. اوكي دونك فما